eksploatacije izričite zabranjeno traženje takvih. Na evo Svi ćemo pokazati. Rasadnik je veoma značajan, daću vam očit primjer, jer kod nas nekih do 15, između 15 i 20 hiljada biljaka se potroši za ulepšavanje našeg grada, centra, oboda, ali to se sve kupuje sa strane. Tako da mi u rasadniku to možemo sve da proizvedemo, da naši ljudi to proizvedu, da pare ili novci ostanu u našem gradu, odnosno u Kikindi. Ovaj mladi tim koji je sada u Gradskom zelenilu i pijaci je pokrenuo papirologiju da se ta zemlja ponovo vrati opštini Kikindi ili rasadniku kako bi mi mogli da nastavimo proizvodnju na tih 128 hektara. Ono što mene interesuje oko proizvodnje to je da nastavimo proizvodnju pšenice, jer bi od slame mogli da koristimo biomasu i da zagrevamo naše plastenike i ostale prostorije. Tu je interesantna čak i soja koja je mnogo veću energetsku vrednost ima. I planiramo da uradimo jednu studiju izvodljivosti zajedno sa Domom učenika kako bi mogli i njih da zagrevamo, jer svedoci smo sada da je biomasa najjeftiniji energent. Da, jesmo, planirali smo nova zapošljavanja jer hoćemo da otvorimo jednu novu radnu jedinicu. Radna jedinica bi se zvala Rasadnik, koja bi u sebi imala proizvodnju drveća, odnosno dendrologiju i hortikulturu, proizvodnju cveća i ostalog rasada povrća. Što se tiče mehanizacije, ovako jedna firma kao što Gradsko zelenilo pijace zaista zaslužuje da se postojeća mehanizacija obnovi. Mi jesmo jedan deo obnovili, traktor, mučer, prikolicu, ali još dosta tih težih i većih mašina treba da nabavimo. Da bi ova firma zaista funkcionisala onako kako je valjano. Dosta toga ima neurađeno po obodu našeg grada, a isto tako i opštine. I mi smo spremni da se prihvatimo i većih poslova, kao što smo sada prihvatili posao NIS Naftagas, održavanje naftnih bušotina. Za to nam zaista treba profesionalna mašinerija, profesionalni trimeri, a profesionalne ljude i imamo, tako da smo spremni za svaki izazov kogod dođe da nam ponudi posao. Očekujemo svakog dana, radovi su završeni. Ostalo je još ograda da se uradi oko pijace u mikronaselju. To je ono što nam nalaže inspekcija. Da bi jedna pijaca funkcionisala, znači mora biti ograđeni prostor i u tom prostoru dva dela, jedan robni deo i jedan deo zelenila, odnosno zeleniša. Jedna pijaca mora da svoje kontrolnu vagu i sanitarni čvar. Bolje vremena očekujemo sledeće godine. Bolje vremena su ta koja mi prvo moramo da pripremimo papirologiju koja je u našoj državi takva kakva je i određeni period mora da prođe da bi mi to sve sakupili, kako bi nesmetano u narednoj godini mogli da radimo samo izgradnju pijace. Razgovarao sam sa raznim stručnjacima i oni su mi dali obećanje ili neku sigurnost da jedna takva pijaca, jedan takav projekat može da se uradi za neki 6, 7 ili 8 mjeseci, sve zavisi od projekta, veličine i tako dalje. Ja se nadam da ćemo mi ove godine uspjeti da svu papirologiju skupimo i da pripremljeni krenemo u sljedeću godinu sa izgradnjom jedne moderne pijace koju i kako zaslužuje Kikinda i Kikinska opština.